Tuzing caan ah lawmhnak tampi ka nei ti kha van chim ṭhan ka rak duhmi si. Ka hin BBC Khrihfabu thlarau lei ah a lamkip in nu chan pa chan in nan rak dir i tutan ah Pathian bia kan cawnnak zongah siseh, cun chun ah kan mino ni khat ni, ni thum ni, ni nga ni Nazi pakhat chung tete cawnnak kan rak ngeihnak zongah Pathian bia nan duhnak, Pathian bia nan tlaihchannak ka hmuh tikah keimah zong thlarau lei ah thazaang tampi ka ngah ti kha van chim ka rak duhmi si. Cu kan kan pastor te, kan senior pastor siseh, cun sathawng siseh, samang siseh, Pathian mifa an tlaihchan hna ning le thlarau lei an cawlcangh ning ka hmuh tikah hin Pathian hmaika an cung zongah lawmhnak chim cawk lo ka nei ti kha vun chim chap ka rak duhmi si. Nan zate cungah Bawipa thluachuah nam ko seh. I tuzing caan ah thawngṭha bia chim ding i Bible ca ka rak relmi cu zumtu nih hin Pathian ṭhawnnak kan herh ti kha si lai i Bible ca nan i ken si cu nan Bible ca an rak zoh lai i Korin kuat hnihnak Korin kuat khatnak ngan pakhat hme pakhat in panga tiang kha si lai. Korin cakuat kuat khatnak Bung hnih caang khat in caang nga tiang. Ka u le ka nau hna, nan sin i Pathian biathli chim awk i ka rat ah khan biathluan sausau le cathiam sang pawl nih an hmanmi bia kha ka hmang hna lo. Zeicahtiah nan sin i ka um lioah khan Jesuh Khrih le vailam i an thahnak kong dah ti lo cu a dang zeihmanh ruah le khah kaa tinhmi a um lo. Cucaah nan sin i ka rat ah khan tlahniammam te le therphang lengmang in ka um i kan cawnpiak hnanak le ka phungchimmi ah khan nan lung an pemtu hna cu minung fimnak holh dawhdawh kha si loin Pathian thlarau ṭhawnnak tu kha a si deuh. Cucaah cun nan zumhnak cu minung fimnak ah aa bunhmi si loin Pathian ṭhawnnak i aa bunhmi tu a si deuh. Zate ca a bia thluachuah petu Bawipa min thangṭha ko seh. Tuzing i kan chim dingmi hi kan chim hlan in Pathian nih thaw a chuah hnawhmi a si caah kan chim khawh lo zongah khan kan zate caah thlarau lei thazaang kan ngahnak si ko lai ti zong kha van chim ka duhmi si. Biatlangpi ka tar cang bantukin tuzing cu tropical sermon deuh in ka rak chim lai i zumtu nih hin Pathian ṭhawnnak kan herh ti kha chimnak ka nei lai. Pathian ṭhawnnak timi hi nan hmuh lo a si ahcun a ti Bawi Jesuh nih. Ṭhawnnak nan hmuh lo si ahcun Jerusalem khua nan chuahtak lai lo tiah lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat a rak ti hna. Cunglei in ṭhawnnak nan sinah a phak lo si ahcun Jerusalem nan chuahtak lai lo tiah a rak ti hna i Jerusalem an chuah tikah cun an herh bik dingmi cu ṭhawnnak a si tiah Bawi Jesuh Khrih in rak ti i thlarau lei ṭhawnnak a si ti kha fiang tein Baibal ca kan rak zoh tik zongah hin kan rak hmuhmi si. I cucaah cun zumtu hna nih hin innchungkhar khar ah a phun skip tukforhnak kan tei khawhnak dingah thlarau lei ṭhawnnak kan herh. Ral kan dohnak zongah thlarau lei ṭhawnnak kan herh. Thlarau lei ṭhawnnak tel loin teinak hi a har ngaingai mi rak si. Tukforhnak kan timi zong hi thlarau lei ṭhawnnak loin tei a har ngaingai mi rak si. Sifah kan timi, lungretheihnak kan timi vialte hna zong hi thlarau lei ṭhawnnak lo cun tei a har ngaingai mi si. Cu ruangah Bawi Jesuh Khrih nih ṭhawnnak nan hmuh khawhnak dingah Jerusalem hngak u ti rak ti hna i thlarau lei ṭhawnnak kong hi a rak chim lengmang ti hi Bible ah fiang tein kan rak hmumi si. Cun Jericho khua ah khan Profet tampi an rak um ko nain kha profet tampi kha Pathian nih a rak hmang hna lo i thlarau lei ah ṭhawnnak a rak ngeimi Elisa kha a hman i. Ti a luangmi ti a luangmi Jericho khua ti ruangmi nau rawhnak a rak simi zong kha a damtertu dingah Pathian nih khan cunglei ṭhawnnak a rak ngeimi Elijah kha a rak hman ti kha Bible kan rak hmuh caah hin ṭhawnnak thlarau lei ṭhawnnak hi zumtu hna nih kan Khrihfa nun ah kan herh peng ti kha van chim ka rak duhmi a si. Dutiah ka ba sit a voi hnihnak ralpi Lai holh in a voi hnihnak ralpi kha thongkhat le zakua le 40 hrawnghrang a si i a voi khatnak ralpi kha thongkhat le zakua le kum 19 hrawnghrang a si i a voi hnihnak ralpi ah khan vawlei pumpuluk ral rak tlun lio ah khan Japan le Germany le Italy an i rak i ṭuai hna i ram tampi ah khan ral khan i tu hna i cu ral tuknak cu hmun kip ah a khat. Atu Europe ram hoi hna cun khi ramlak kip ah kua tete khi um dih i Hitler kha anmah lei si ca khan amah nawl a ngai lomi paoh ka he a rak tuk hna i an i thuhnak an tlik an zamnak kha atu tiang khi ka zong khin a um ve. Mah kha duh ka ba si le kan fak tuk an ral nih tuk tikah khan mah hi Italy le German Japan pawl nih hin kan tei hna lai ti kha an i ruah cia dihmi rak si. He bom an thlak, an ralkap an thlah, an thazaang phun kip an chuah. Sihmanhsehlaw ral an sung ai. Zeiruang ti cun Mirang he na van ton taktak tikah khan an cang kho ti lo. Mirang kha nuclear bomb an rak ngei cang. Nuclear bomb an rak ngei cang tikah khan Japan khua hmun hnih an thlak hna tikah an celh bak ti lo. Ima kha lio khan anmah lei mifim pakhat an rak timi pa kha an rak hal. Zei ruangah dah ral nan sungh ti an hal. A tawi te si. Zei ruangah dah ral nan sungh ti an rak hal i a voi hnihnak ralpi lio i a rak ummi mifim pa pakhat nih a rak timi hna cu ral kan sunghnak cu kan i pehtlaihnak a cat dih a ti. Hmunkhat ah rian kan ṭuanṭi hna lai kan ti. He thazaang kan la ṭi hna lai tiah kan ti ram khat ram khat kan timi kha bom a kan thlak i fak tuk na kan ti tikah khan kan i pehtlaihnak vialte kha an chah dih i rawl kan i za ti lo, zinan kan i za ti lo, pakhat le pakhat kan i chawn biak kho ti lo tikah kan i pehtlaihnak a ca dih ruangah hin ral kan sunghnak bik rak si ko ee tiah a rak leh hna. Cu bantukin run chim ka duhmi cu a caancaan ahcun Pathian he kan i pehtlaihnak hi thlarau lei kan ṭhawnnak a si caah Pathian he kan i pehtlaihnak a ca a si ahcun ral hi sungh lengmang a si. Nifatin te kan Khrihfa nun ah hin a biapi bikmi cu Jesuh Khrih khamhnak kan co hnuah Pathian dawtnak kan theih hnuah amah he aa pehtlai zungzal dingmi kan si. Communication, Mirang holh kan van communication timi amah pehtlaihnak communication timi pehtlaihnak hi a cah tikah cun Pathian he kan i pehtlaihnak a cah tikah cun Pathian lei cu a ṭhih lo nain kanmah lei kha fak tuk a rak kan ṭhih. Atu zong in Pathian hi kan thangṭhat lo zongah a thangṭhattu ding vancung hi rel cawk lo um ko cu mu. Vawlei cungah tampi thangṭhat um ko. Asinain khan Pathian kan thangṭhat lo tikah asilole Pathian le kha kan tluk tak kan ti tikah khin a kan i pum ti lai lo ti thlarau lei zaangder ngai in a kan ṭhut lio ah khin amah Pathian lei kha cu zeihmah a ṭhih lo. A tluk tak lai mi minung kha ṭhi lengmang. Cu ruangah Pathian he kan i pehtlaihnak a cat kan ti tikah hin amah Pathian kha a sung tinak si loin kanmah lei tu khan ral sunghnak a um. Kanmah lei tu ah khan rawhralnak a rak um caah hin Pathian he kan i pehtlaihnak hi kan ṭhawnnak pakhatnak si. Cu ruangah ṭhawnnak pakhatnak cu Pathian he i pehtlaihnak a si. Bible ca tampi kan rak zoh tikah tampi tahchunhnak lak ding ah tampi i kan hnulei zarhpi ni ka chim cang bantukin Bible cu chung te ka lut ko lai. Zeiruang ti cun Pathian hi a kan ngaitu hi Pathian si caah thla kan cam lio zong a kan ngaih, thangṭhatnak hla kan sak lio zong a kan ngaih bantukin tuzing ah thawngṭha ka chim lio zong a ka ngaitu Pathian si. Cucaah cun a hmaan lomi tuanbia lak i tahchunhnak va lak i capo nih chuak va chim i va nih ter lengmang kha a kan ngaitu Pathian a si caah khan ka ṭih deuh i curuang a hlan cu keimah non capo nih chuak ka rak uar ngai. Asinain atu kha cu a ṭhusan ti lo ah ka hmuh i a Pathian bia te kan chimmi tu kha Thiang Thlarau rianṭuannak a si, zumtu kan nunnak a fek deuh ti kha ka hmuh. Zeiruang ti cun atu cu atu zong a video nan rak se tu cu Europe tham si vawlei hi bit te cang caah voikhat cu pakhat pa nih phung a chim i phung a chimnak ah khan tahchunhnak a lang mi nih nak ding ah khan capo nih chuak kha a hman i capo nih chuak a hmannak khan pakhat pa kong kha chim i pakhat pa kong kha si lo ning deuh a rak chim i mi nih nak ding ah ti tikah khan makha YouTube ca ah khan a um sual ngelcel tikah cun ai van thei a thin tuk i zeicahdah ka thang a ka chiat ti i Laitlang ah ro an ling ti si. I mah cu evangelist pa cu a bawh ko. A bawh ko i zeitik dah tlun lai ka ti lai timi kha mu. Zia capo nih suak ah ka si lo ning kong a ka chim ti kha a ti duhnak a si i a hmaanmi si ko. Zeiruang ti cun a hmaan lomi tuanbia lak i capo va saimi va nih tar kha cu a thawngṭha thianghlim kha a si ti lo ca khan Bible cu sung tu ka lut lai. Pathian he pehtlaihnak a catmi hi tampi an um. Tahchunhnak lak ding tahchunhnak ah Samson te hna, David siangpahrang te hna zong Pathian he pehtlaihnak a cah tikah zeitluk in dah sualnak ah a kal ti kha nan rak hmuhmi si. Mi nupi a rak sualpinak le lai rak nawn te hna kha Pathian he pehtlaihnak a cah lio caan si. Cun fapa tlau pa kong te hna a pa he ni pehtlaih tik nak a cah tikah zeitluk in dah harnak a ton, sifahnak a tong, lungretheihnak a tong, ai nuam kho bak ti lo. Zeiruang ti cun a pa he ni pehtlaihnak a cah tikah khan tam tuk amah le khan rawhralnak a um. Cu ruangah zumtu hna hi kan ṭhawnnak hi Pathian a si caah nifatin te kan nunnak zong ah hin Pathian ṭhawnnak hi kan herh peng caah Pathian he kan i pehtlaihnak hi a cah lo dingah Bawipa duhnak a si. Bawipa min thangṭha ko seh. Tuzing caan zong kan Pathian he pehtlaihnak a cat cangmi nan um a si ahcun Pathian he nan i pehtlaih ṭhannak kha nan ṭhawnnak a si ti zong kha run chim chap ka rak duhmi a si. Cu ruangah cun Bible ca kan zoh tikah thlarau he fellowship nak nan nei maw a ti peng lai. I hawikomhnak fellowship timi cu Lai holh cun hawikomhnak ti kan hei ti ko i Thiang Thlarau he hawikomhnak nan nei maw ti lengmang mi te hna khi motor kan i cit pah zong in inn i kan hong thawh pah zongah rawl kan chuan pah zongah rian kan ṭuan pah zongah hin Pathian he hin i hawikomhnak kan nei kho peng. Zeiruangah ti cun Pathian Thlarau hi Pathian nih Thlarau hin kan sinah kan umpi peng. Hallelujah! A caan caan ahcun a hlan ahcun ka rak theih tawn lo deuhmi cu thla kan cam tik zong Bawi Pathian khi van a um i kei hi vawlei ah ka um tiah ka ruah. Pathian khi van a um i kei hi vawlei ah ka um i Bawipa tiah fak nawn i ka hon kawh tikah khan a rung ṭum i ka thlacamnak ngaih dingah khan a ka ngaih i amen ka ti khin a kai ṭhan ti khin ka ruah. A kai ṭhan ti khin ka ruah tikah khan makha Bible ca kan rak zoh tikah a rak si lo. Kan sin tu kha rak um pengmi kha rak si ko. Hallelujah. A zungzal in nan sinah ka um lai tiah rak kan ti. Kan sinah um pengmi a si i amah cawlcanghnak tu kha kan rak herh. Amah cawlcanghnak, amah rianṭuannak tu kha kan rak herh ca hin Pathian hi kan sinah a kan umpi pengmi si ti kha Bible caah fiang tein kan rak hmuhmi a si. I zeicahdah Pathian he kan i pehtlaih hi a herh kan ti si ahcun Thlarau Thianghlim he fellowship nak kan neih lengmang a herh ti si ahcun Bawi Jesuh nih a kan cahtakmi cu mitsur ruang cu kei ka si i nannih cu a nge nan si ti. Mitsur nge nih amah tein the tlai khawh lo bantukin nannih zong nan si ve ti. Keimah lo in zeihmanh nan tuah khawhmi um lo te Bawi Jesuh nih bia kan cah tak ca khan amah Thlarau Thianghlim amah he fellowship nak kan nei i amah he kan i pehtlaihnak kha aa lawm a ngaihchiami hna ca zongah lawmhnak a kan canter kho i a lungre theimi hna zong hnangamnak a kan pek ṭhan kho i thazaang a dermi hna ca zongah thazaang thar a kan pek ṭhan kho i a si a fakmi hna ca zongah rumnak thar a kan pek kho i a zaw a fakmi hna ca zongah damnak thar a kan pek khawhnak cu amah he kan i pehtlaih lengmang nak kha a si. Ti khi kan Bible caah fiang tein kan rak hmuhmi a si caah amah he kan i pehtlaihnak kan ṭhawnnak si. Kan ṭhawnnak a si i zeicahdah amah he hin pehtlaih hi a kan chawm peng kan ti si ahcun Pathian nih hin kanmah nih kan pehtlaih hlan ah hin amah nih a kan pehtlaih hmasa. I Bible ca kan zoh tikah hin kannih nih Pathian kan dawt kan timi cu amah nih pek kan dawt hmasa cu a ti. Amah nih Pathian nih a kan dawt hmasa kan dawt hlan in tiah a ti. Cu bantukin kanmah nih hin Pathian kan pehtlaih hlan ah hin Pathian nih a kan pehtlaih hmasa ti a fiannak cu a Bible ca kan van zoh ta lai i Korin kuat hnihnak a ngan panga a me hlei riatnak kha rel ahcun na hmuh lai cu Pathian nih a kan pehtlaihnak kong te kha tawi tein ka van chim ta lai. Korin kuat hnihnak ngan panga hme 18 hi thil vialte a tuahtu cu Pathian a si i Pathian nih cun Khrih thawngin kannih a ral a simi cu amah he a kan remter i midang zong amah he a kan remnak rianṭuan cu a kan fial a ti. Hika Lai Baibal ah khan cun kannih a ral a simi cu a hawi ah a kan ser i midang zong a hawi ser ve awk rian cu a kan pek ti kha a van ṭialmi si. Cucaah kannih kan biapi cu Pathian nih mi vialte kha Khrih thawngin hawi ah a ser hna ti hi a si. Pathian nih an sualnak kha anmah sual phawtnak ding caah cazin chungah a khumpiak hna lo i kannih cu a hawi i a ser hnanak biachim kha a kan fial a ti. I mah ka zawn ah hin a hawi ah a ral a simi kha Khrih thawngin a hawi ah a kan ser i Pathian nih a ti i Mirang Baibal ah khan cun kannih a ral a simi cu Khrih thawngin amah he cun a kan remter i a ti. A tangah khan remnak thawngṭha chim cu a kan fial ti kha a chim. Reconciliation, reconciliation remnak kong kha. Cucaah cun mah ka zawn te hin run chim bet ka duhmi cu amah he cun a fapa Jesuh Khrih thawng a kan remter i timi kha run sim tikah khan Pathian nih hin kanmah nih kan pehtlaih hlan a fapa Jesuh Khrih thawng a rak kan pehtlaih hmasa. I kannih a ral a simi cu amah he a kan remter, a hawi ah kan ser a ti. Zeicahtiah Pathian ral anih a ral simi cu ti a kan ti hnga Pathian ral ti a rak kan ti hnga ti si cun Kolosa a ngan pakhatnak a hme 21nak kan rak zoh tikah hlan ah cun kan thinlung put a ṭhat lo ruang le kan sual ruangah Pathian ral kan rak si a ti. Hlan ah cun a timi kha Baibal ah kan rak hmuh i Pathian dawtnak an rak theih hlan kong kha a chim lengmang mi si. Pathian dawtnak an rak theih hlan kong kha rak chim lengmang mi si. Hlan ah cun a ti tikah hin Pathian a rak theih hlan maw Khrih he ni ton hlan. Hlan ah cun a ti ca kuat mi nak kha kan lungput hi a ṭhat lo tuk ruang le kan sual ruangah Pathian ral ah kan i ser a rak ti. Cucaah cun Pathian ral ah kan i ser a timi kong ah hin Pathian nih a kan huat caah a rak kan ral kha si loin kanmah tein Pathian ral ah kan i ser. A tawinak ah kan chim a si ahcun Pathian nih nawlbia a kan pek i tuah dingmi tuah lo dingmi a kan chim i a bia ning in kan nung kho lo mah kha Pathian ral ah kan i cannak si. Pathian nih a kan huat caah khan a kan ralmi si loin kanmah te tu kha Pathian ral ah kan i ser e ti. Cuti Pathian ral kan si lio caan ah khan tahchunhnak i kan fian khawhnak ding pakhat ka run chimmi cu ka tahchunhnak van lak ka duh. Atu lio Laitlang lei Kawlrawn lei hi motorcycle fir a paw ngaingai. Motorcycle hi an fir hna i motor zong hi zeitin dik an tawh an on khawh hna i an fir lengmang kawl lei hin. Security nih le felfai a ṭhat lo tikah a hmuh zong nih har ngaingai. Hi kan ram cu nan nan ram cu security ṭhat tuk tikah misual an luat kho lo. Sual kho si lo. Sound ra lo. Khi ka lei kan cun theih kha har ngaingai. Mitthat te hna hmanh hi an hngal hna lo. Kan hnulei zong ah khan e family innchungkhar kar pakhat kha misual pawl nih an thah hna. Atu tiang hmanh an hngal hna lo. Tu tiang cu um ko. Motorcycle kha tahchunhnak ah pakhat pa nih a fir tikah khan a motorcycle amah nih a fir tikah mifir kha an van hngalh tikah minung lei kal ning ahcun sualnak a tuahmi pa a fir lei nih khan nawl phung a si. Pathian lei le minung lei ai dak dang ning maw? A sual lei deuh pa nih khan a ṭha lo lei deuh pa nih khan a ṭha deuhmi pa kha va nawl phung khi si. Tahchunhnak ah mi pakhat nih na cungah sualnak a tuah si ahcun sualnak a tuahmi pa nih khan nangmah kha an rak nawl phung ka si. Atu cu Pathian ral ah na ser ti tikah Pathian ral kan si i Pathian kan ral ko natein amah Pathian tu nih a kan nawlmi hi khuaruahhar tak khi si. Mah cucu kan Bible kal ning hi zoh lengmang tikah na nih hi ka lei sai ngakchia pawl sai an cawn te sai ruah ning he ai kalmi khi tampi an thluak let tu an hmu lo tikah maw Pathian cu zum u ti si tikah zumh awk cu kan hmuh ṭung lo tiah an ti lai i mi hi ka le an cacawnnak le sai tampi cun let bak i an hmuh lengmang lawngah khan zumh lengmang ding pungsan khan sai ka kal tikah khan hi ka le hin tampi fale ca zong nu le pa nih rian tampi nan nei khun ti kha mifim ram nan um ca khan van sim ka rak duhmi si minung lei fimnak le minung lei sining he kan tuak a si cun a si kho lomi si kanmah tu nih Pathian rem hmasa ding a simi amah Pathian tu nih a fapa Jesuh Khrih a kan rem hi khuaruahhar tak a si. Cucaah cun mi pakhat nih a sual tikah a remnak dingah caw a thah i sia a va thah bantukin vok a va thah bantukin mi nupi a va sualpi tikah mi nupi kha a sualpi tikah remnak an hmuh ṭhannak dingah thisen an luanh. Vok maw sia maw pakhat khat maw. Cu. Cu bantukin Pathian nih kanmah he remnak dingah hin vailamtah ah a Fapa Jesuh Khrih thisen a rak luanter i a Fapa Jesuh Khrih thawngin a kan rem. Bawipa min thangṭha seh. Pathian nih Bawi Jesuh Khrih thawngin an rem cang caah nang zong nih Pathian cu na rem ve ding si. Pathian na rak theih hlan i mi thlacam te hna na rak rem lomi, mi hlasak te hna na rak rem lomi, mi phungchim te hna capo nih suak na rak sei sawhsawh mi vialte kha Pathian na rak rem lonak a si i Pathian dawtnak na van theih hnu bak ahcun Pathian nih a fapa Jesuh Khrih thawng an rem cang caah nang zong nih Pathian cu na rem ve cang ding a si. Cucaah cun Pathian nih khan a fapa Jesuh Khrih thawng a kan pehtlaih hmasa caah kannih zong nih Pathian he pehtlaihnak kan hun ngeih ve nak hi thlarau lei ah kan ṭhawnnak a si. Cucaah cun zei bantuk lungretheihnak na ton zongah, rian na ṭuan pah zongah, hika hmun ah motor na mang pah zongah thlarau khan Pathian khan na sinah an um pek cang caah Pathian kha na pehtlaih lengmang lai. Kha Pathian pehtlaih lengmang nak kha thlarau lei ah kan ṭhawnnak si. Cun a pahnihnak ah thlarau lei ṭhawnnak hi Baibal ah chim ning ah cun Pathian aw theih lengmang nak na ra. A pakhatnak ah thlarau lei ṭhawnnak cu amah he pehtlaih peng hau. Nan i pehtlaihnak a cah tuk a si ahcun thlarau lei na ṭhawng kho lai lo. Minung tampi cu zarh khat voi khat zong an i pum kho lo, thla khat ah voi khat hmanh an i pum kho lo tikah khin ah thlarau lei kan zaang a der tuk, thla kan cam piak an ti tawn. Bible zong zarh khat a voi khat zong ṭhi ṭha rel bal lomi, zarh khat a voi khat hmanh aa pum bal lomi, thlarau lei ah kan ṭhawng, kan thazaang a der tuk timi cu a ṭhu san lo. Kan rocar i kan kangh lo hmanh hi kan van ṭha. Zeiruangah kan ti si ahcun ṭhawn awk a ṭha lo, ṭhawnnak cu amah he pehtlaihnak a rami a si. Cuticun a pahnihnak ah Pathian aw thei lengmangnak in a ra. Hlanlio Pathian mi pawl kan rak zoh hna tikah hin Pathian aw an thei lengmang. Pathian aw an rak theih lengmang tikah khan zei bantuk a harnak caan sung an um zong khan an thazaang a ṭhawng ṭhan lengmang. Zei ruang dah an thazaang a ṭhawn ṭhan lengmang ti si cun Pathian aw an rak thei lengmang caah a si. Ni nai hin vawlei aw lawng te na thei, vawlei cung nuamhnak aw lawng te na thei, vawlei cung sipuai aw lawng te na thei, vawlei aw lawng te na thei si cun thlarau le ṭhawnnak hi a har ngaingai. Thlarau lei ṭhawnnak ngei hmasa lo i leng na chuah lengmang mi hi ṭih a nung ngaingai. Zei ruangah ti cun tei kho si lo. Tukforhnak tei te na a foi lo. Thlarau lei ṭhawnnak ngei hmasa ṭung lo ahcun night club ma va kal hmanh na lo bak lai. Thlarau lei ṭhawnnak ngeimi hna cun an zei poi lai lo. Knowledge men ah an ruah men lai. Silole pakhat thlarau lei ṭhawnnak ngei lomi ca cun leng chuah hoi hna ṭihnung bak inn leng bak in kan ral nih a kan bawh. Cucun thlarau lei teinak ṭhawnnak kan ngeih khawhnak dingah pahnihnak cu Pathian aw kan theih lengmang hau. Hi Pathian aw kong he pehtlai in von hrilhfiah ka duhmi cu hlan lio ahcun Biakam Hlun kan zoh tikah Pathian nih hin zan ah hin a rak kawh tawn lengmang hna cu Samuel Samuel tiah van in a rak auh tawn lengmang hna. Abraham Abraham tiah a rak kawh tawn hna. Pathian prophet nak kha indirect si loin direct bakin Pathian nih van in a rak kawh tawn hna i vawlei thil a cang dingmi vialte te hna kha a rak chim tawn hna. An ram ah zei bantuk dah a tlung lai, innchungkhar kha dah tah zei bantuk a tlung lai, an miphun hna sinah dah zeitindah a tlung lai timi kha a prophet hna mang khan aw in a rak chim lengmang hna i mah kha aw kha an rak theih lengmang tikah kha Pathian aw thei lengmang mi hna pawl kha thlarau lei ah an rak ṭhawng tuk. Vawlei kha an rak ngamh tuk. Zeicahtiah thlarau lei ṭhawnnak an neih cang tikah khan vawlei kha khan an zaangder kho ti lo. Cun Biakam Thar kan zoh tik zongah Bawi Jesuh Khrih amah kuṭai bak nih a cawnpiak hna i amah Jesuh Khrih kuṭai cawnpiaknak a hna theimi hna le a mit bak a hmumi hna kha an thazaang a ṭhawng i Jesuh Khrih nih a tuahmi khuaruahhar miracle a rak hmu lengmangmi hna kha an nih kat i Jesuh Khrih a rak zul lengmang tu an rak si. Bawipa min thangṭha seh. Cucaah cun hika hin van chim ka duhmi cu kha Bawi Jesuh Khrih nih vawlei cungah ni sawm kum thum le cheu sung a rak cawnpiak lengmang hna lio ah khan Pathian nih prophet kha a rak thlah ti hna lo i zeiruang dah thlah ti hna lo kan ti cun Pathian nih minung sinah chimh a duhmi vialte, cawnpiak a kan duhmi vialte kha amah kuṭai bak nih a fapa Jesuh hmang vawlei a chim cang caah khan a dang a herh ti lo. Amah kuṭai bang nih rak chim cang ca khan biakam hlun ah khan aw rak theihnak a prophet bang khan minung nih aw an theih khawhnak dingah a rak cawnpiak lengmang hna i nihin ah hin Pathian nih hin a tlangpi in bia kan ruahnak cu Bible bak si. Tuzing i thawngṭha ka chimmi zong hi keimah chimmi sawsawh na ruah si cun na palh taktak lai. Pathian aw a si tin na ruah a hau. Pathian nih a bia hmangin bia ka ruah timi kha na pom khawh bak a hau. Ah, Paul Ceu phungchim, sa Paul Ceu phungchim si na ti si cun ka ngai na ti si cun mah kha cu a si deuh ti lo. Pathian bia mah kha nangmah nih na theih ning ah khan oh Pathian nih cawnpiak ka duhmi hi a bia hma ka cawnpiak timi kha Bible ca kan chimmi hi Pathian aw bak na theih khawh a hau. Cucaah cun chim duhmi cu special calling timi hi nihin ni zong um rih ko. A caan caan ah a herhnak caan cun Pathian nih mang zong ah bia kan ruah men ko lai. A caan caan cun Pathian nih hin pakhat khat a kan kawh men ko lai. Asinain a zapi te a tlangpi in a kan kawhnak cu Bible bak na si caah khan nihin an Bible ca rel peng hmanh thawngṭha bia chimnak te hna zong kha motor na mong pa zong khin ngai peng hmanh thlarau lei ah tam tuk an ṭhawn ter lai thazaang pek lam a ruang cu Pathian aw kan theihnak hi kan rak ṭhawnnak bak si ti hi Bible ca fiang tein kan rak hmuhmi si. Johan kha Jesuh Khrih zultu Johan kha pastor a ṭuan dih hnuah Pasmos tikulh thong ah khan an rak thlak. Nan rak theih bantukin Pasmos tikulh cu rili nih a kulh dih bakmi si i mah kha vawlei lawng a umnak te khan Johan kha an rak thlak i um a harnak hmun, li a lennak hmun, ngaihchiatnak hmun bak khi a si. Rili nih a kulh dih. Mah cucu Pasmos tikulh i thong ah an rak thlak lio caan ahcun dawkaw atu biathlam cauk hi a rak ṭialmi rak si cu. Khuaruahhar tak si. Pathian he an i pehtlaihnak kha a cah bal lo ruangah khan Pathian aw kha a rak theih lengmang ruangah khan mah khakha thong ah a rak tlak lio zongah khan atu biathlam cauk hi rak ṭialmi si cu. Atu kan biathlam cauk hi Johan nih ṭialmi si i Pasmos tikulh i thong an rak thlak lio ah khan a rak ṭialmi rak si caah hin run chim ka duhmi cu nihin ah hin harnak phun sakip a tong lengmang mi hna ca zong ah hin Pathian aw an theih si cun an harnak nih rawhralnak a phakpi kho hna lai lo. Nihin ah hin hriai awk men tam ngai kan Laimi chungah maw Khrihfa chungah Halkha lei zong zei hlei hlah, ramdang zong zei hlei hlah, Australia zong zei hlei hlah, Rangoon zong zei hlei hlah. Mi amah lam ai that mi hriai awk mi hi an um pa lengmang. Kannih nih khan kan thei hna lo si. Facebook an pawtmi te lawng khan an hmu hna ca si. An pawt lomi tampi ai that men um. Mah khi zong khi an palhnak bik cu Pathian aw an thei lo. An lungre a thei. Thil pakhat khat kong ah an nungak kong ah maw an lungre thei, an tlangval kong ah maw an lungre thei, an rianṭuannak a sinpit lomi kong ah an lungre thei, thil pakhat khat kong ah khan an lungre thei tuk tikah khan an i awk mi si ko cu. Hri awk i mah lam ah tha hi i lawmh tuk ruang a rami si lo cu mu. Ah, kai lawm tuk kai awk lai ti lai lo cu. Ah, motor thar te kai cawk kai lawm tuk kai va awk lai zan lai cu na ti lai lo. Motor thar te na cawk ca thla ka cam lai te nai lawm lai cu. Cucaah cun mah hi zong hi lungre theih tuk ruangah chuakmi si mah lam ah thahnak hi. Zeicahdah an lungre theih tuk kan ti si ahcun Pathian aw an thei ti lo. Harnak ton ton lio caan zong hi lunglawmh khawh sinak cu Bible ah tampi um. Tahchunhnak ah Paul le Silas te hna kha thong an thlak hna i Philippi thong an thlak hna lio ah thonginn sung hlan sak ko ṭung. A taktak ahcun ramdang ramdang ah thong an thlak mi hna si. Ramdang thong tlak te hna a fawi lo. Zeicahtiah keimah kutai hrimhrim nih hin thonginn hi Malaysia pastor ka ṭuan lio ah thonginn tampi ka kal i zeitluk in dah an harsa ti ka theih. Ka theih. An ei an din te hna an ṭhut ihnak te hna ka zoh. Keimah kutai hrim nih kum li pastor ka ṭuan sung Malaysia in ruak 30 hrawnghrang ka vui. Cucaah cun ka chim duhmi cu harnak a tongmi hna ka zoh hna tikah ka ngaihchia bak. Cucaah cun a hlei in Malaysia rak rami deuh rak rami hi nan ngaihchiatnak hi tam tuk ai rak hrawm ve mi ka si. Thong an tlak caan zongah mu zeitluk in dah a har. Pathian aw theih lengmang lo cun a fawi lo dawkaw. Pathian aw theih lengmang lo ahcun mah le mah nunnak a laknak te hna tiang a fawi lo. Thonginn cu har tuk, ramdang thongtlak cu an duh caan a rawl zong hlan khawh an si lo. Malaysia palik le an sual tuk ning hi mah hi pin hin cun vung sual rih hna sehlaw an ṭha hnga ti awk in a um. Hi. Hiti zoh hrimhrim ah hin mi zoh zong an duh lo. Khuaruahhar an si. Malaysia palik cu cu lio caan te hna i Pathian aw thei lengmang cu zeitluk dah a sunlawi lai. Paul le Silas zong cu thong an tla. Thong an tlak i lungretheih bak hin seiku va zin in nganglak zong khua va ruah ding zong kha si ko. An lungretheih tuknak ah hrut dihlak zong an khua va tuak tan ding zong kha si ko minung lei ah. Hodah rawl a ka chan lai ti zong a um lo. Rawl chantu zong ramdang si. Zeitik tiang dah thong an tla timi limit a um lo. Kha lio caan bak ah zanṭim an hong tho i thangṭhatnak hla nan sa ti. Hallelujah! Thlan cam thangṭhatnak hla an sa ti. Thangṭhatnak hlasak timi lawmhnak a chuakmi si cu. Thangṭhatnak timi hi lawmhnak bak a chuakmi si. Nai lawmh tuk tikah nai lawmhnak kha na hon cawlcanghpi maka thangṭhatnak timi si. A di pe taktak a meaning taktak cu. Cucaah cun thangṭhatnak kan timi hi lunglawmhnak chungah a chuakmi a si caah hin Paul le Silas nih Pathian thangṭhatnak hlan san timi kha an i lawm tuk ti a fiang ko cu. Zeicahdah thonginn chung an tlak tikah an i lawm? Mihrut man si, sihlah an fim tuk ṭung. Zeicah ti cun Pathian aw an thei lengmang. Pathian he an i pehtlaih lengmang caah vawlei harnak nih a tei kho ti hna lo. Nannih zong vawlei harnak nih an tei hna lo nak ding ahcun amah aw nan thei lengmang kha hau. Zeicahtiah nan rianṭuan ka zawh tikah hin nan rian nih nan nam tuk hna tin zan khuadei te hna cheukhat nan ṭuan, cheukhat chun i tlak te hna nan ṭuan. Nu le va hmanh hi foite bia ruah zeitindah khuasak tin tuknak ah tia bia ruah zong hi a foi thang lai lo. Nan i ruah lo zong nan mawh lo. Zeicahtiah a foi lo cu zeitik ca caan cu um lo fam lo cu. Cucaah cun a foi lomi si ma hi nu le va ton hmanh ah hin mahin a ching ne nan i ching hau rua ka ti. Telephone le ve nan i set hau rua ka ti. Kawlram le hai lo deuh lo. Ma ca khan nan rian an tui tam tung hna tik a caan caan cun innchung khar ah nan ret theih caan, nan i mawhchiat caan le nan harsa caan zong tampi ko lai mi hi. Cun Laitlang lei in chungkhat nih cutin rak kan ko ka tin rak ko ti te nan van ti tikah nan lungre kha a thei chisin hoi men lai. Nan tonmi thil kip ah khan thazaang run pek ka duhmi cu Pathian aw nan theih chih lengmang se cun thlarau le nan ṭhawng hriam ko lai. Asinain Pathian aw nan theih lo se cun rawhnak fei Hika hmun nan rawhnak a si ko lai. Pathian aw nan theih lengmang lo cun maw a foi lo. Cucaah cun Pathian aw theih lengmang nak hi pahnihnak ah kan ṭhawnnak si. A pathumnak ah pachet pathum tiang lawng ka chim lai. A pathumnak ah kan ṭhawnnak hi Bawipa kan i lawmhnak a si. Khakha cu Jeremiah chungah kan rak rel lai i Jeremiah a ngan pahra, Jeremiah, oh, sorry, Nehemiah tu si lai. Nehemiah a ngan pariat a hme pahranak kan zoh tikah Bawipa nan i lawmhnak cu nan ṭhawnnak a si caah nan ngaihchia hlah u timi kha um lai. Bawipa nan i lawmhnak cu nan ṭhawnnak a si timi kha Jeremiah sung na van rel ahcun fiang tein na hmuh lai. Jeremiah cauk a ngan pariat a hme pahra binak ah a tanglei khan Bawipa nan i lawmhnak cu nan ṭhawnnak a si dim lai. Cu ruangah ṭhawnnak kan timi, thlarau le ṭhawnnak kan timi hi Bawipa kan i lawmhnak hi a si. Thlarau lei ah ṭhawnnak timi hi Bawipa kan i lawmhnak kha a si i chanrelnak uk hnihnak a ngan pakul ah khan voikhat cu Israel mi kha ral an i tu. Ral i tukmi cu an ral cu Moab miphun le Ammon miphun nih khan an doh hna. Cu tik an kul dih hna i Judah an siangpahrang pa cu Jehoshaphat si. An siangpahrang pa Jehoshaphat hi an siangpahrang cu Pathian theimi si, an van ṭhat tukmi cu. Ah, hika BBC Khrihfabu zong nan van ṭha tuknak cu hika kan pastor te hi Pathian ai tlaihmi bak le Pathian lo ngam lomi, Pathian ai tlaihmi bang rak si tikah hin nan van ṭha tuk. Pastor si zong Pathian i tlaih lo lem lo zong foi te cu mu. Nan van ṭha tuk. I ka run chim duhmi cu Judah siangpahrang Judah mi an van ṭhatnak hi an siangpahrang pa hi Joseph hi Pathian ai tlaih tuk ve. An hruaitu bik pa hi. Voikhat cu ral nih an kulh dih hna lio ah khan rawl ulh thlacamnak a thanh. Siangpahrang pakhat te hna nih rawl rawl kan ul lai timi a thanmi cu Pathian aa tlaih tuk ca dawk a si. Siangpahrang pakhat dirhmun te hna kha tuk Pathian ai tlaihmi ka ruat hmanh u. Atu nan siang nan tamara pa nan president pa hmanh hi Bible ai tlaih hi ti rianṭuan tikah cheukhat hoi hna nih cun a tiah a domi zong an um len cu mu. Asinain nih ram pumpi rawl ulnak hmanh tuah rih lo hi. Asinain Jehovah siangpahrang pa hi Judah siangpahrang hi Judah mi vialte rawl ul ti a rak ti bal. Ral nih an kulh hna lio ah khan kha mah cu dih hnu ah te upa lungfim deuhdeuh kha Jehoshaphat nih cun ruahnak a hal hna ti. Ruahnak a hal hna. A caan caan cun ruahnak i hal le i hnih hi a herh ngaingai ve cu mu. Voikhat innchungkhar khar pakhat ah a si taktakmi an rawl an kan rawl rak kan kaw i makha civui kan kal ma si zeitik dah si rawl rak kan kaw i an meih hi cite a khat tuk ning hi ai awk a ṭha lo. Oh, anmah cu ka chim lem lo mu, anmah min ka chim lo ca khan maka ka poi thang lai lo ti. An mei hi cite kha thua ai awk a ṭha lo. Zei ruang dah ma cu cite cu kha ai awk a ṭhat lo ti si cun an nu le an pa an rem lo. An i chawn duh lo. An fale zong nih cun nu le pa cu ti ummi cu nu le pa zong cu zulh cu hau cu mu. Mah cu zeicah dah si ti si cun an pa nih khan mei a kio i cite kha a paih tak, a cawh. Cite ka paih tak timi kha an nupi kha chimh a duh lo. Leng ah chuak. An nupi nih khan a run paih ve. Mah cun a chimh ve lo, a kal, an fa nih khan an run paih ve. Cu tikah cun an mei cu ai awk ṭha lo. Mah cun pakhat le pakhat ruahnak a cheu ti hi rak biapi ngaingai cu mu. Ruahnak i cheu lem lo i a keimah duhnak keimah ve ning ti sawsawh khan cun awngmi ngai har ngai i cu ruang Jehovah siangpahrang pa nih hin a upa deuhdeuh kha lungfim deuhdeuh kha a rak auhnak ruahnak a hal hna timi kha ruahnak a hal dih hna hnuah khan Bible ca kan zoh tikah kan hmuhmi cu kannih Judah mi hna nih ṭhawnnak dang kan ngeih bal ṭung lo an ti. Kannih Judah mi hna nih kan hriamnam hi kan ṭhawnnak a si ṭung lo, kan thazaang hi kan ṭhawnnak si bal ṭung lo, kan ṭhawnnak cu Bawipa Pathian pei si cu. Cucaah cun hla sa hna usih ti hla satu kha an thiah hna i kan zaten Bawipa kan thangṭhat hna lai kan ral hmaika bak an ti. Mah cu bantuk zumhnak cu khuaruahhar taktak si. Atu chan ai na ma ti cun mihrut a kan ti ko lai. Mihrut. Laimi hi mihrut ti le kan ka ai tlak ngaingai cu mu. Mihrut ti hi. Sinain nih cu ai tlak thang ti lai lo tiah ka ruak ko. Maw ai tlak ve ko ri ko dik. Maka ka cu ai tlak so cun maka cu nan hlo lai. Maka cu Malay hrawnghrang kan kal tak ding a si cang. Malay tiang kha cu i phorh ding si ko. Malay hnu tu khan cun na hrut timi kha mihrut ti kha kal tak hau. Minung lei cun mihrut an hrut tuk ti awk a foi te. Mah cu tluk ral in kulh hna lio caan i Pathian tu kan thangṭhat lai, hla kan sa lai ti te hna cu an hrut hnga maw ti kha a foi te. Asinatein kan ṭhawnnak Pathian a si ti kha fiang te an rak theih i hlan lio ahcun Pathian uknak caan a si Pathian kha an sinah ai rak a phuang lengmang tawn i Chanrelnak aw nih ngan pakul a hme 21 bak van rel law Pathian cu an van thangṭhat bak tikah khan e te hlan van sak bak tikah khan e te an ral pawl cu Ammon mi le Moab te pawl cu Pathian nih an mit a leh hna i anmah le anmah tu cu an i do i an buai dih an i that dih ti kha ma cu Bible cang cang khuaruahhar tak si keimah zong ka rel tikah ka palh sual hnga maw ka ti voi hnih voi thum tiang ka rel. Mirang zong in ka rel. Kawl zong in ka rel ka palh sual hnga maw ka ti. Khuaruahhar tak si. Anmah le anmah khan i that dih. Kha lio caan bak khan an va kal tikah khan an ral pawl vialte cu pakhat hmanh an rak um ti lo. Mah cu lio caan ah cun an ral pawl nih an i rak a phorhmi riahcaw te hna hranso sui le ngun vialte hi Judah mi hna nih an va char hna i nithum sung an rau a ti. Cu bantuk i an thilri va ser hmanh ahcun nilinak ah puai an tuah ti Bible caah. Kha mah kha kha Pathian an rak thangṭhat tikah khan Pathian kha a cawlcang i an ral pawl kha an rak tei hna ti kha kan hmuh. I kanmah kan Laimi ah Pathian nih fak pin lam a hruai. Thluachuahnak zong a pek tiah ka hmuhmi cu John Kham a si. John Kham cu Malaysia kan um tawn i a siang tuk a duh nung tuk pafim zong si. I Malay ah kan Laimi ah Ngaihchiah sawva cun a ngei bik a si te ti usila kan pal lai lo. A inn te hna zong kha men lo. Zawn Kham nih timi cu an nu khan ma Tuluk Malay si. Ka nupi hi a ṭhusan bak ve ne a ti. A nupi hi Kawl holh zong a thiam. Vantlang holh te zong a thiam hi. Amak le khuaruahhar sining cu an dawr ah hin Kawlram mi hi a rak rami hi Laimi hi Kawl holh rak chawn tawn hna i Laimi tu nih Kawl holh ṭhiṭhan thiam lo ti si. Mai an nu hi uar um tuk nak pakhat cu a ka ti timi cu innchungkhar khar ah hin nu le va kan i sik tikah kan thinhon tikah hin hla na ka sak piak lai. Cu lawng kan ngaithiam dah ka ti tawn te. E kan i sik caan ah hin ve a ka ngaithiam te ka ti a na ka ve na ka ngaih kan ngaihthiam khawhnak ding cu kan biakam bantuk kan hla sa. Cucaah cun Khrihfa hla cauk hlan lio ZBC kan timi kha sa law ma cu kan ngaihthiam lai te mah kha kan van sik tlawmpal zong cu ngaihthiam hauhnak ah khan ka sak tawn. Thinhon pa hla sak cu foi cu foi lai lo. Nan nih nan ṭhat bal ṭhat bal lo dek nan thinhon lio kan hla nan sa kho hnga ma sa kho lo dek. I sihmanhsehlaw ani cun thin dam cang hnu kan si ve. Mah cu uar um tuknak pakhat cu hla ka sak piak timi kha te hla kha Khrihfa hla cauk van sak piak tikah khan kha an van ngaithiam ṭhan lam cu innchungkhar kha cu ho cio paoh kha bantuk i mawhchiat caan kha um tawn cu sihmanhsehlaw kha bantuk te Pathian thangṭhatnak te kha mu an damnak sinnak kong te kha amah nih tete rak khan mi si ko an chim bia si. I mah kong kan run chim timi cu thangṭhatnak kan timi hi thlarau lei kan ṭhawnnak rak si. Curuangah cun thangṭhatnak hla hi nan innchungkhar khar zongah innchungkhar tling tein nan nan umṭi caan ah kan sa lengmang hmanh u thlarau lei ṭhawnnak bak a si. I hlasaknak kan timi zong hin Pathian nih ṭhawnnak kan pek. Hawi nih hla an sak lio caan ah kan mino pawl nih hla kan hruai lio zong hin biatak tein hla cia cio nan hmur rak i bo hlah mi tu kha ngang lak an zoh hlah nan mah kuṭai bak khan an sak hau. Cu cun thangṭhatnak hi kanmah lila kan rak ṭhawnnak a si. I cheukhat cu biaknak kan i pumh tikah hin cheukhat cu thlarau lei zeitindah thazaang kan lak lai tiah an ra. Cheukhat cu mingiat thlai ah mingiat thlai rami hi mi vanchia deuh an si. Khi pawl kha thazaang an ngah kho lo. An ṭin tik ah maka kha hlasak kha maka kha biachim kha tiin an ṭin. Voikhat cu khua pakhat ah Khrihfa upa ah pastor pa nih khan kum thum kum cang i ka Khrihfabu hi kan ngiat lengmang hna tikah zei ruaram nan si lo tiah ti hna. Meeting nak kha kan ngiat lengmang hna tik keimah zong pastor saupi ka ṭuan ve ca mu. Kan ngiat lengmang hna tikah zei ruaram nan si lo tiah ti an lakah Khrihfa pa vek vak a hong dir i ziah na kan ngiat lengmang tiah ti. Ziah kan palnak cu na kan chim lo, a ngiat cu na kan ngiat tiah ti. Maka bia nih alnak kong kha ka ruah tikah khan maka kha thangṭhatnak hla kan sak tikah biakinn ah kan rak pum tikah mingiat thlai a si loin zeitindah thlarau le thazaang kai lak lai ti nan ra cun Bawipa Pathian nih thazaang pek tak hna lai. Hla kan sak tik zongah zalong te bak in Bawipa nih thangṭhatnak kha thlarau lei ah na ṭhawnnak a si. Curuangah Bawipa i kan i lawmhnak cu kan ṭhawnnak si tiah Baibal rak chim bantukin thlarau lei ah hin kan ṭhawnnak cu lawmhnak biachim si. Lawmhnak biachim hi a fawite mi zong a si, a har bik mi zong a si. Lunglawmhnak biachim timi Bawipa ka lawm tiah van ti cu a fawite mi lo ko na a har taktak Pathian dawtnak theih lo ahcun. Pathian dawtnak theih lo ahcun a har bik bak cu lawmhnak biachim bak a si. Nangmah zong kha lawmhnak bia ka chim de lai na ti lengmang la cu tikah kha tikah na ti na thawn lengmang la a har ngaingai. A cu tikah inn thar kon cawng ka chim te lai na ti na van cawn chim la ani cu deuh in kha deuh na ti lengmang lai a har ngaingai. Lawmhnak biachim kan timi hi Pathian dawtnak a theimi hna cu a zeitik paoh Bawipa kai lawm ti khawhmi khi rak si. Asinain thei lo ah khan cun atu kan chim bantuk cun ani ka thawn lengmang si. Mah ca cun lawmhnak biachim kan timi hi a fawi bik zong si i a har bik zong a rak si i asinain kan ṭhawnnak hrimhrim rak si ca khin zumtu hna nih hin lawmhnak biachim hi philh hna hlah usih ti kha von chim ka duhmi si. Tuzing i thawngṭha kan chimmi cu zumtu nih Pathian ṭhawnnak kan herh. Zeiruangah ti cun hi vawlei cung hi Satan cawlcangh khawhnak ram, tukforhnak ram, harnak phunskip lakah kan um caah Pathian lei ṭhawnnak lo cun thlarau lei ṭhawnnak lo cun tei hi a har ngaingai. Cucaah cun thlarau lei ṭhawnnak kan herh. Cu thlarau lei ṭhawnnak kan hmuh khawhnak ding ahcun a pakhatnak kan chimmi cu Pathian he pehtlaihnak communication with God Pathian he i pehtlaihnak. A pahnihnak cu Pathian aw theih lengmangnak. A pathumnak cu kanmah hrimhrim Bawipa sinah lawmhnak bia kan chimnak le kanmah hrimhrim nih Pathian kan thangṭhatnak hi Pathian cawlcanghnak a si. Pathian cawlcanghnak cu kan ṭhawnnak si ko. Cu ruangah cun innchungkhar kha zongah Pathian cawlcanghnak kan herh. Khrihfabu zong nih Pathian cawlcanghpinak an herh. Vawleicung hmun kip nih Pathian cawlcanghpinak hi kan herh. Cucu zumtu nih kan ṭhawnnak pekmi si. Kan zate ca bia thluachuah petu Bawipa min thangṭhat ko seh. Tampi lawmhnak ka nei. Kan herhmi.